Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын ыллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Майаҕа Рена Диал Заречье Илин эҥэр улуустарга күүтүүлээх диализ киинэ үлэҕэ киирдэ. 333 квадратный метр иэннээх аныгы техниканан толору хааччыллыбыт кииҥҥэ диализка наадыйааччылар медицина бэһэтин страховкатын нөҥүө көмөнү босхо ылыахтара. Уруккута нэдиэлэҕэ үстэ түөртэ диализ көмөтүгэр наадыйааччы кыһалҕаттан Дьокуускайга көһөр эбит буоллаҕына, билигин олус элбэх тыын боппуруостар быһаарыллаллар диэн киин директора Прокопий Давыдов уонна улуус баһылыга Дмитрий Тихонов үөрэ бэлиэтииллэр. Ахсынньы бүтэһигэр Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинигэр лучевой диагностикаҕа ыраахтан консультациялыыр киин үлэтин саҕалаата. Киин сүрүн соруга сардаҥа көмөтүнэн ыытыллар чинчийиилэр түмүктэрин специалистарынан күнүстэри-түүннэри аахтарыы, ырытыы буолар. Онон экспердэр түмүктэрин уонна рекомендацияларын уһук ыраах үлэлиир медицина тэрилтэлэрэ, эмтэнээччилэр таһыччы түргэнник ылар кыахтаннылар. Бу эмтэнии, эмтээһин кыттыылаахтарыгар барыларыгар туһата сүҥкэн улахан диэн медицина национальнай киинин дириэктэрэ Станислав Жирков бэлиэтиир. 2021 сыллаахтан Саха сиригэр онкодесант быраастара хаачыстыбалаах диагностиканы уонна искэн ыарыыларыгар специалистар консультацияларын миэстэтигэр тиһигин быспакка тиэрдэллэр. Хас биирдии айаҥҥа онкологтар нэһилиэнньэни көрөрү таһынан улуус киин балыыһаларыгар уопуттарыттан үллэстэллэр. Мобильнай бөлөххө араас специалистар бааллар. Бүгүн биһиэхэ эмиэ кинилэр кэлэннэр ханна айанныылларын сэһэргиэхтэрэ. Мобильнай хирургическай бригада, бригада медиктара үгүс ол иһигэр үрдүк таһымнаах операциялары улуустарынан оҥороллор. Сүрбэ биэс сыл ахсынньы сүрбэ күннээҕи көрдөрүүтүнэн сүрбэ алта айан 16 оройуоҥҥа оҥоһуллубут. 2610 пациены көрбүттэр, ол, ол иһигэр 969 киһи операциялары ааспыттар. Уһун кыһын кэннэ оҕо тииһин доруобуйатын харайар туох суолталааҕый, ханнык кыһалҕалары быһаарар тоҕоостооҕуй, биһиэхэ оҕо стоматолог бырааһын сүбэлэрэ эмиэ баар буолуохтара. Студиям нүөмэрин санатабын 8 914 279 22 62 долгутар ыйытыыларгыт баар буоллахтарына суруйан кэлээриҥ. Билигин дьэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун кииниттэн, Майа сэлиэнньэтиттэн Рена Диал Заречье киинтэн быһа холбонуу баар буолар. Биһини кытары сибээскэ тахсар Ксения Дмитриевна Давыдова, Рена Диал Заречье диализ отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн, Ксения Дмитриевна. Үтүө күннэн. Иһиллэр да? Үчүгэйдик иһиллэр. Аха. Ксения Дмитриевна, дьэ, баһаалыста биһиэхэ сэһэргириҥ буоллар. Бу киин ҥит сүрүн сыллара-соруктара, биллэн туран, онтон саҕалыахха, онтон кимнээххэ ханнык көмөлөр баар буолуохтарай, төһө киһини ылар былааннааххытый, ханнык улахан кыһалҕалар быһаарыллалларый? Үтүө күннэн бу республикабыт олохтоохторо биһи былаана бу Мэҥэ Хаҥалас районугар ахсынньы бастакы күнүттэн үлэбитин хаҕалаатыбыт. Ол эбэтэр диализ өҥөтүн оҥоробут. Манна бу диализнай центр диэн ааттанар буолла дии. Бу диализ диэн тугуй диир буоллаххытына, бу бүөр аккаастаатаҕына, бу ыарыһах диализка киирэр буолар. Ол аата бу кини олоҕо диалиһа суох уонна хатаммат диэн буолар буоллаа дии. Ол иһин бу биһиги сыал задачабыт буоллаана бу именно дьиэлэриттэн тэйбэккэ, үлэлэриттэн тэйбэккэ, холобур манна миэстэтигэр диализ диализтаныахтарын сөп буолар. Ол аата диализка бу киһи диализка киирдэҕинэ вынужденно куоракка көһөн киирэр туохтанар буолаа дии куоракка көһөн киирэр лечение например да эмтэнии ыларга ону булаан да ону билигин инньэ гынан холобур бу Дальше оннук буолбатын диэн туһуттан биһи бу манна диализ киинин арыйан арыйарга хоруммуппут. Ону бу Дмитрий Иванович Тихонов, Мэхаҥалас улууһун главата көҕүлээһининэн да биһиги кини поддержкатынан здание предоставляйдаар биһи манна ремонт оҥорон бу ахсынньы бастакы күнтэн киирэммит уже үлэлии турабыт. Билиҥҥи күҥҥэ 15 ыарыһах манна диализ ылар, диализ өҥөтүн ылар. Нэдиэлэҕэ үстэ ылаллар уонна буллаҕына бу центр өҥөтүн оҥорор кыахтанар. То есть он киһи кэлэн диализ ылыан сөп буолар. Уонна бу в основном Илин Эҥэр район улуустарга аналлаах, то есть ол эбэтэр Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы, Амма районнар, Таатта районнара кэлэннэр манна диализ өҥөтүн ылыахтарын сөп. Уонна так Ксения Дмитриевна биһигин нефролог быраас быһыытынан эмиэ ыйытыахпытын баҕарабыт. Уопсайынан бу бүөр ыарыылара олус улахан социальнай суолталаах ыарыы буолар буолла дибит да. Итиниэхэ дьэ бу харыстаныы түгэннэригэр бэйэн дьэ туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Бу бүөр ыарыытыттан харыстанар диэн в основном барыларыгар биллэр курдук улаата чөл олоҕу тутуу туран да улаханнык баҕарар ыарыыттан, например, харыстаныы, чөл олоҕу тутуһуу диэн улаата арыгылааһын, табахтааһын диэн суох буолуохтаах да уонна буоллаҕына туох да ыарахана суох физическая активность, то есть обязательно ханнык баҕарар киһи күҥҥэ 10 000 хаамыы оҥоруохтаах буолар буолаа дии. Ону онтукатын холобур дальше туохтаан физическая актив олорон хаалбакка иһин биир физическая активность баар буолуохтаах. Онтон өссө харыстаныы диэн буоллаҕына биһи бу пациеннарбыт биллэн турар холобур час бэйэлэрэ бэйэлэрин эмтэнэллэр. То есть бырааска тиийбэккэ эрээри эмтэнии диэн баар. Ол хаамый куһаҕан. То есть бүөр в основном туох внешний фактордартан холобур тутулуктаах булар буоллаҕа дии. То есть тугу иһэбит, тугу сиибит, ол барыта бүөрүнэн бүөр ыраастаан таһаарар функциялаах булар буоллаҕа дии. Инньэ гынан холобур бу билигин бесконтрольный прием таблеток, лекарств. То есть аптекаҕа просто атыыланар эмтэри ыланнар иһэллэр. Онтон аны туран былаана аһылыкпытыттан тутулуктаах бүөр ыарыыта. То есть тугу сиирбит, тугу аһаабыппыт, острое, да, сыалааҕы, арыылааҕы сиэбиппит ол охсор. Онтон аны туран былаана өссө туох буолуон сөбүй? Холобур, тымныйыы. Бу тымныйыы тымныйыы буллаҕына улата по погоде да. То есть в основном билигин тугу кыһын 5 градуска холобур чараас кроссовканан сылдьаллар дии. Аха, чараас ботинканнан ол барыта бүөргэ охсор, то есть мочевыделительная система бартыгар охсор буолла дии. Аха, инньэ гынан холобур биһиги эмиэ ол онтон эмиэ папагой диэн баар булар буолла дии. Уонна харыстаныы диэн былаана сыл аайы ыытыллар диспансеризация ааһыахтаах киһи. Ханнык баҕарар киһи үлэтинэн, сааһынан сылга биирдэ обязательно анализ туттарыахтаах. Бүөр биллэн туран, холобур, бис туоҕунан бис симптомна молчаливый орган диэн ааттанар. Молчаливый орган, ол аата ол эбэтэр кини биллэрбэккэ холобур аккаастаан кэбиһиэн сөп. Ол оччо ол түгэҥҥэ холобур да биһиги дьэ бу туохтан оннук буолбутуй диэн причинатын көрдөөтөхпүтүнэ в основном бывает холобур да кыракый симптомы были, ону холобур билиммэккэ, анализ туттарбакка, сылтан сыл ну, оннук сылдьыбыттар холобур да хас эмэтэ сыл тухары. Инньэ гынан холобур бу кастан кээһиэн сөп. Аха, бүөр биллэн турар олус киниэхэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха наада диэн ити суруйаллар дии. Ааҕабыт, билэбит. Ксения Дмитриевна, онтон бу кииҥҥит үлэҕэ киирэригэр үлэлэспит дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр бу кимнээххэ бүгүн махтал тылгытын тиэрдиэххитий уонна биллэн турар бу кииҥҥэ көмөнү ылааччыларга бэйэҕит эмиэ туһалаах иһитиннэриилэргит баар буоллахтарына эмиэ этэриҥ буоллар. Холобур, бастатан туран биһиги бу Мэҥэ Хаҥалас районун главатыгар Дмитрий Иванович Тихоновка, Майа сэлиэнньэтин главатыгар Алексей Иннокентьевич Неустроевка улахан махталбытын тириэрдиэх этибит бу диализнай киин аатыттан. Бу маннык кинилэр холобур бу туохтарын поддержкалаан да холобур бу ыарыһахтар бэйэлэрин баҕаларын этэннэр поддержкалаан этиилэрин истэннэр да холобур бу зданияны предоставляйдаан туохтатан да биһиги бу ремоннаан киирэ бутугар улахан махталбытын тириэрдиэх этибит. Инньэ былаана биһи бу туохпутугар дальше уонна ким бу ыарыһахтарбытыгар этиэх этибит да холобур бу быраас тылын истэн тугу этэрбитин диеталарын барытын тутуһан холобур биһиэхэ эмиэ көмө буолалларын туһугар баҕарыах этибит. Сөп, Ксения Дмитриевна, махтанабыт биһигини кытары быһа холбоммуккар. Онто биллэн турар бу саҥа Рена Диалзарич диализ киинэ үгүс элбэх Сахабыт сирин олохтооҕор, Илин эҥэр улуустарын олохтоохторугар көмөнү туһана аҕалыа диэммит эрэнэбит. Уонна сөтөгүл эҕэрдэлиибит, ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Хорошо учиться, веселиться и радоваться можно. Когда ты здоров. Роспотребнадзор напоминает. Простые правила здоровья. Вовремя ложись спать и хорошенько высыпайся. Чисти зубы два раза в день. Делай утром зарядку. Больше двигайся в течение дня. Ешь полезные продукты. Пей воду, а не сладкие напитки. Не делись посудой и не бери чужую. Отложи гаджеты. Тщательно мой руки. Общайся и играй с друзьями. И прямо сейчас улыбнись. Твой Роспотребнадзор. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Михаил Ефимович Николаев атын медицина национальнай киинигэр бу ахсынньы бүтэһигэр саҥа лучевой диагностикаҕа референс киин үөрүүлээхтик арыллыбыта. Аныгы дистанционнай ньымалар нөҥүө бу ордук Арктика уонна айаннаан тиийиллэр уустук оройуоннар олохтоохторугар медицина специализированнай көмөтүн түргэнник тиэрдии бу саҥа референс киин үлэтин сүрүн сыала буолар. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ, сэһэргии сүбэлии кэллэ Наталья Ивановна Солдатова, Михаил Ефимович Николаев аатынан Национальнай медицина киинин лучевой диагностикаҕа дистанционно консультациялыыр киин сэбиэдиссэйэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн, Наталья Ивановна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу соторутааҕыта арыллыбыт лучевой диагностика референс киинигэр сүрүн сыалгыт-соруккут туохтарый? Ханнык чинчийиилэргэ кимнээххэ ананарый? Бу эпика курдук соторутааҕыта биһиги бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһабытыгар Саха сирин доруобуйатын харыстабылын министиэристибэтинэн көҕүлээһининэн саҥа киин арыллыбыта. Референс киин диэн лучевой диагностика өттүгэр. Бу кииммит сыала диэн Бастатан туран, Арктика улуустарын рентген диагностикаларын хаачыстыбатын, тиийимтиэтин уонна көдьүүһүн тупсарыы буолар. Ол аата буллаҕына, олорон эрэн мантан бу центртан биһиги үрдүк таһымнаах быраастарбыт ыраах улуустар, сүрүннээн оттон Арктика улуустара рентген быраастара суох буоллаҕына, бу мантан олорон ааҕан биэриэхтэрэ. Ол били экспертное мнение болар булла дебит. Экспертное мнение, үрдүк таһымнаах быраастар. Итиннэ хлар этиттиҥ дии рентгенографияны ааҕаҕыт уонна өссө ханнык чинчийини ааҕаҕытый? Рентгенография, маммография, флюорография уонна компьютерная томография. Компьютерная томография. Сөп. Онтон Оччоҕуна холобура бу ыраах улуус олохтооҕо холобура урут уһун кэм устата бу көмөнү ылар эбит буоллаҕына, билигин оттон олох быһаччы быдан түргэнник ылар буолар буолла да рекомендациялары. Онто оннук буолан тахара. Борстойдук эттэххэ холобура ыраах улуус олохтооҕо. Бэйэтин миэстэтигэр балыыһатыгар рентген кабинетка диэххэ борстуойдук да кэлэн рентген лаборанга снимокка түһэр. Ол снимогын бу интернет ситимин нөҥүө биһиэхэ кэлэр биоцентрбытыгар. Онно аны биһиги ааҕан, көрөн, түмүгүн онно же тута ыытабыт. Төһө специалист үлэлиир киҥитигэр? Пока оттон тыырыллыбытынан 4-5. Специалистар күнүстэри түннэри көрөллөр дии? Күнүстэри түннэри көрөллөр. Сөп. Онотон бу республикабыт олохтоохторугар ордук бу лучевой диагностика көмөтүнэн быһаарыллар ордук тарҕаммыт диагнозтарга ол олортон харыстаныыга дьэбээн сүбэлэргин, ханнык рекомендацияларгын этиэҥ этэй? Оттон лучевой диагностикаҕа үлэлиир буоламмын, биһиги сэрэтии үлэтигэр флюорографияны уонна маммографияны туттабыт. Ол флюорографияны эттэххэ, флюорография тыҥа ыарыытын буларга сүрүннээн сэллик ыарыыта уонна тыҥа искэҥэ буолар. Онтон маммографияны ыллахха, маммография дьахталлар түстэрин искэҥин ордук буларбытыгар көмөлөһөр. Ону этиэм этэ, төһөннөн эрдэ ыарыы булуллар да, соччоннон түргэнник ыарыыбытын эмтиэххэ уонна көдьүүстээхтик эмтиэххэ сөп. Ол иһин флюорографияны сылга биирдэ барыахтааххыт. Онтон маммографияны төрдүн сааһын туолбут дьахтар 2 сылга биирдэ хайаан да барыахтаах. Онтон били куттал бөлөҕөр киирээччи, оттон сыл аайы Сыл аайы. Сыл аайы барара ордук. Ордук буоллаайы. Ордук буолар. Уонатан кииҥҥитигэр оччоҕуна били аныгы ньымалар нөҥүө ити дистанционнай технологиялар нөҥүө эһиэхэ били түргэнник кэлэр буллаа туохтара чинчийии түмүгэ түргэнник кэлэр аха интернет үлэлиир буоллара кэлэр аннык буллаадьы сөп уонатан ити чолан маммографияҕа да рентгенолог быраастар буларлар буллаадьыбыт да бу киҥҥиллээччилэр эбэтэр туспа маннык маммолог индиэн бааллар Ох, именно рентген быраастар. Именно рентгенолог быраастар. Рентген. Сөп. Онутан күндү көрөөччүлэрбит бу ахсынньы бүтэһигэр Михаил Ефимович Николаев атынан медицина национальнай киинигэр лучевой диагностикаҕа ыраахтан консультациялыыр киин үлэтин саҕалаабыта. Биһиги бу туһунан кэпсэллэробут. Киин сүрүн соруга бу сардаҥа көмөтүнэн ыытыллар чинчиилэр, ол эбэтэр рентгенография, компьютерная томография түмүктэрин бу специалистарынан күнүстэри-түүннэри аахтарыы уонна ырытыы буолар. Онон бу экспердэр түмүктэрин уонна рекомендацияларын уһук ыраах үлэлиир медицина тэрилтэлэрэ, эмтэнээччилэр таһыччы түргэнник ылар кыахтаныллар. Бу эмтэнии уонна эмтээһин кыттыылаахтарыгар барыларыгар туһата сүҥкэн улахан диэн республикатааҕы маныгы нүөмэрдээх балыыһа медицина национальный киинин генеральный директора Станислав Николаевич Жирков бэлиэтиир. Уонна биһиэхэ биэриибитигэр салгыы Онкодесант быраастара эмиэ бу олунньу ыйга ханна айанныылларын билиэхпит. Онон долгутар ыйытыылардаах буоллаххытына биһи студиябыт нүөмэригэр баһаалыста суруйан кэлиҥ. Нүөмэрин санатабын 8 914 279 22 62 төһө кылларынан хоруйдуохпут. Наталья Ивановна уонуттан бу көрөөччүлэрбитигэр бу кэмҥэ туһалаах, дьэ тоҕоостоох, бэйэн сыаналаах өссө төгүл чиҥэтэҥҥин дьэ этэриҥ буоллар биир-биир туохха бу болҕомто ууралларын, доруобуйаларын хайдах харыстыылларын. Биһи оттон лучевой диагностика эппитим курдук маммография уонна флюорография эрдэттэн көрүнэҥҥит биһиэхэ маммографияны, флюорографияны көтүппэккэҕит эрэ бараргытыгар ыҥырабын. Тоҕо диэтэххэ, төһөннөн эмиэ иккистээн этэрим курдук, төһөннөн эрдэ ыарыы булуллар да, соччоннон түргэнник эмтэниллэр. Сөп. Билэн турар били ыарыыны эмтирдээҕэр эрдэттэн сэрэтэр. ордук Ордук диэн этии манна тоҕоостоох буолуо. Онон күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕитигэр туһалаах иһитиннэриилэри истибиккит буолуо диэн эрэнэбит. Биһиэхэ Наталья Ивановна Солдатова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа Михаил Ефимович Николаев аатынан национальнай медицина киинин лучевой диагностикаҕа дистанционно консультациялыыр киинин сэбиэдиссэйэ сүбэлээтэ, сэһэргээтэ. Онон дьэ бэйэҕитигэр бу рентгенография чинчийиилэринэн ыытыллар ыарыыларга бэйэҕитигэр туһалаах иһитиннэриилэри истибиккит буолуо диэн эрэнэбит. Онтон бу киин үлэһиттэригэр, коллегаларгар туох диэн эмиэ бааһынаҕын тиэрдиэҥ этэй? Бу хаарыскалары көстөллөр көрөөччүлэрдиэр. Бу кэлбит сылга баҕарыам этэ дьоллоох олоҕу, ыраас халлааны, үрдүк, өссө үрдүк ситиһиилэри уонна оттон кытаанах доруобуйаны, чөл олоҕу. Үлэҕит хамнаска дьэ таһаарылаах буоллун, саҥа кииҥҥэ Сахабыт сирин үгүс элбэх олохтоохторо бу доруобуйаларын көрдөрүнэн, этэҥҥэ эмтэнэн үтүөрэллэригэр баҕарабыт. Аха. Онон күндү көрөөччүлэрбит салгыы биэрибитигэр биһиэхэ бу онкодесант быраастара ханнык оройуоннарынан салгыы айанныахтарай диэҥҥэ биһиги хоруйдары ылыахпыт. Бу мобильнай бөлөххө онкогинеколог, онкохирург, маммолог, УЗИ уонна эндоскопия быраастара үксүн киирэллэр. Онон бу специалистар бэлиэтиллэринэн чинчийиилэр түмүгэр бу искэн ыарыытын эрдэттэн булуу биһиги республикабытыгар үрдүүр. Онон дьэ ханнык улуустарга айаныларын билиэхпит, биһигинниин бииргэ буоларын билигин кылгас тохтобулга барабыт. Машину восьмую получили. Она очень хорошо в эксплуатации. По программе в деревнях они будут бегать у нас. Для нашей огромной республики автомобильный транспорт – это очень важно. У нас уже стала новой традицией здесь вручать ключи от автомобилей для медицинской помощи. Рад, что за последние годы уже сотни автомобилей по национальному проекту поступили в нашу республику. Сегодня для нас радостное, долгожданное мероприятие. И, конечно, это то, что необходимо для наших медицинских организаций. Такую машину получить – это радость для нас. Ждали, конечно, очень приятно. Владимиру Владимировичу Путину отдельная благодарность, что этот проект здесь есть. И вот такие маленькие села даже могут получить свой автомобиль. Онкологическая служба в Якутии берет свое начало в 1950 году. Первыми шагами стали создание кабинета онколога при городской поликлинике номер один и в Якутии впервые начали оказывать специализированную помощь онкобольным. На диспансерный учет были взяты 152 пациента со злокачественными новообразованиями. В штате всего было 32 специалиста. Трудные условия, ограниченные ресурсы. Но уже тогда было главное – самоотверженность врачей и вера в дело, которому они посвятили жизнь. С каждым годом онкологическая помощь развивалась. Отдельное диспансерное отделение, первые рентген-кабинеты, рост кадрового состава. В 70-е и 80-е годы началась системная работа. Открыли специализированные отделения, появились первые лучевые установки, началось активное обучение кадров. Создавался фундамент будущей онкослужбы республики. Сегодня, спустя 75 лет, якутская онкология – это высокотехнологичная система помощи, которая ежедневно принимает несколько тысяч пациентов со всей республики. Более 2500 новых случаев злокачественных опухолей выявляется каждый год. Количество сотрудников выросло в разы. Врачи, медицинские сестры – это сильная команда, объединившаяся ради самого главного – жизни человека – Ежегодно проводятся десятки тысяч диагностических исследований, внедряются инновационные методы лечения, усиливается ранняя диагностика, растет доступность специализированной помощи в арктических и отдаленных районах. В 2024 году произошло историческое событие. Состоялось открытие нового современного онкологического центра в Якутске. Его строительство стало возможным благодаря национальному проекту «Здравоохранение». Открытие центра лично провел президент России Владимир Владимирович Путин. 25 тысяч квадратных метров, 210 посещений в смену, 225 коек круглосуточного пребывания, более 850 специалистов, включая врачей, медицинских сестер, физиков, техников. В новом корпусе установлено самое современное оборудование – диагностическое, эндоскопическое, лапароскопические комплексы, высокоточная лаборатория и патоморфологическая диагностика, комфортные условия для пациентов. Сегодня жители Якутии могут получать высокотехнологичную медицинскую помощь, не покидая пределы республики. Теперь мы можем лечить быстрее, точнее, эффективнее. Ведь вместе мы сильнее рака. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн кэлиҥҥи сылларга республикабытыгар олус элбэх улахан үлэ ыытыллар. Онтон биирдэстэрэ бу Саха сирин онколог быраастарын бырайыага онкодесант буолар. Көрөөччүлэрбитин дьэ өрүү долгутар ыйытыы Саха сирин ханнык улуустарыгар салгыы бу онкодесант быраастара айанныахтарай, тиийэн көрүөхтэрэй диэҥҥэ биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллилэр. Моника Сергеевна Стручкова, Онкология республикатааҕы диспансерын онкогинеколог бырааһа, онкогинекология отделениетын сэбиэдиссэйэ үтүөкүнэн. Уонна Владимир Николаевич Васильев, Онкология республикатааҕы диспансерын хирург-онколог бырааһа, түөс уонна тирии искэнин отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүөкүнэн. Үтүөкүнэн. Моника Сергеевна эйигиттэн саҕалыахха. Дьэ, ханна коллегаларгыт уонна бэйэҕит эмиэ сылдьыбыккыт дии бу онкодесант бөлөҕөр ханна айаннаары сылдьаҕытый ханнык улуустарынан Быйыл уопсайа 13 улууска бараары бэлэмнэ сылдьаллар. Бастакынан бу январь бүтүүтэ хүрбэх сыс январьга Уус Алдан улууһугар барыахтаахтар. Онтон 12 Нерюнгри, Ньурба улууһа, Амма улууһа, Алдан, Алдан улууһа, Чурапчы, Бүлүү, Бүлүү, Ленскэй, Алекминскэй. Томпо уонна Чурапчы Уус Майами онно эмиэ тиийиэхтээххит дии. Ол элбэх улуустар дьэ олохтоохтор кэтэһэр буолуохтаахтар. Онотон эн бэйэн бу Моника Сергеевна онкодесант састаабыгар элбэхтэ эмиэ сылдьыбытыҥ дии. Ханнык улуустарга сылдьыбыккыный, дьэ онно бэйэн профильгынан тугу ордук бэлиэтээн көрбүккүнүй? Оннотон хайдах бу онкогинеколог кэлэригэр бэлэм буолар ордугун сүбэлиириҥ буоллар? Биһиги Анаабыр улууһугар сылдьыбыппыт, Нерюнгрига, хас да улууска, Мэҥэ Хаҥаласка бара сылдьыбыппыт, хас да дэриэбинэҕэ кэрийбиппит. Өссө ханна сылдьыбытым, тэһин элбэх улууска сылдьыбыппыт аһаа. Онкогинекологка бэлэмнэнэргэ Уопсайынан хаһан даҕаны вообще гинеколог бырааска көрдөрмөтөх даже чүөчэлэр бааллар дии дэриэбинэҕэ. Олору активно булан олору көрдөрүөххэ наада. Уонна эдэр кыргыттары ким медосмотр иҥин ааспат, сорох дьоннор үлэлэригэр иҥин ааспаттар дии. Ол оннук дьоннору булан бэлэмниэххэ наада. Тоопсанан ити аха араас кыһалҕаларынан били диспансеризацияны иһин ааспакка дьон элбэхтэр буолла дебитта. Олору дьэ олорго ордук болҕомто уураныттан хайыр көрөр истэр ордук бää буолла дебитта. Уонна тоопсанан бу онкогинекологияҕа Эрдэттэн искэн ыарыытын булуу эмиэ олус улахан суолталааҕа буолуо дии. Холобура ханнык чинчиилэр көмөлөрүнэн эһиги бу диагноһы туруораҕытый? Самай отон онкология вообще диагноһын туруорарга биһи биопсия ыламмыт гистологическое исследование оҥороммут онон туруорабыт. Но эрдэттэн эрдэ буларга бу ыарыыны ити диспансеризация диэн баар, онкоскрининг диэн баар. Хас биирдии дьахтар 18 ну 20 сааһын кэнниттэн ити цитология шейки матки диэн анализ туттарыахтаах ВПЧ инфицирование тын билиэхтээх оннук баар буоллаҕына уже быдан элбэхтэ көрдөрүнэр курдук гына сылга биирдэрэ буолбатах уонна билигин медосмотр барарга уже УЗИ УЗИ органов малого таза диэн киирбитэ дии. Бары сыл аайы биирдэ УЗИ органов малого таза ааһыахтаахтар. Ити вирус папиллома человека диэн эһиги чонон антах тиийдэххитинэ ылаҕыт таннык. Биһи онкодесаҥҥа сылдьаммыт цитология традиционная цитология диэн баар уонна жидкостная цитология диэн баар. Ол жидкостная цитология диэн ордук 90 бырыһын ордук үчүгэйдик чувствительный диэн хэп нуччалыы Оннугу ылабыт уонна вирус папиллому человека определяйдыбыт ПЦР анализ ылабыт. Ити эттиҥ дии ВПЧ баар буоллаҕына сылга сыл аайы Сылга холобура иккитэ цитология туттарыахха сөп. Ону холобураттан гинеколог быраас бэйэтэ билэр буоллаа дебит да эбэтэр этиэххэ наада дуу гинеколог бырааска холобура. ВПЧ баарын хоһунда. Отон көрөн билэр буллаа дии. Анализтаах кэллэхтэринэ билэр буллаа. Ол статускун билиэхтээхин дии өрүү. Сөп. Владимир Николаевич, онтон дьэ эн бу хирург, онколог быраас буоларын быһыытынан эмиэтин бэйэн специалист быһыытынан бэйэн профильгынан көрөчлэбдэ дьэ туох ханнык сүбэлэртэн саҕалыаҥ этэй? Ата бу онкодесантын үллээбитэ өр буолла. Китенче сүбэ биир сылтан дии. Оны хылахсын сайда турар, эби исследованиялар эбиллэн иһэллэр. Осынан итинникте вот мин Аммаҕа ити обычно барааччыбын. Той хас биирдии куратор бар биирдии райоҥҥа. Ол куратордар ол районнарга обычно онкодесант составынан бараллар. Вот онно бэйэм сылдьарбынан опытынан көрдөххүнэ баҕалаахтар көрдөрүнэр баҕалаахтар олус элбэхтэр. Бу онкодесант кэлээри сылдьар дьон объявление бастаан биэрэллэр ол олорооччуларга. Онно кинилэр туох баар улуустартан улуустартан буолла да дэриэбинэлэртэн буолла бары бииргэ чөмөхтөһөн иин диэки курдук кэлэллэр. Уонна учебаатык систематически оннук ааһаллар. Онно да уопсайынан инник көрдөрөнөр олох үчүгэй дьаһаныы итинник улуустарга барарга. Тайаххана элбэх паа киһи хатаан көрдөрүмэккэ дьэ дьоннор хаалан хаалаллар. Ол дьоннор хата көрдөрүннэр эрдэ иһин искэннэрин биллэн хаалааччы. Эмтэнэргэ быдан туһалаахтык эффективный диэки. Оннук буолаа дии. Ыарыы төһөнөн эрдэттэн булуллар, оччонон били эмтэнэргэ, үтүөрэргэ улахан кыах бэриллэр буоллаа дебит да. Онотон бу 2021 сыллаахтан Саха сиригэр онкодесант быраастара качестволаах диагностиканы уонна искэн ыарыыларыгар специалисттар консультацияларын миэстэтигэр тиһигин быспакка тиэрдэллэр. Хас биирдии айыҥҥа онкологтар нэһилиэнньэни көрөрү таһынан бу улуус киин балыыһаларыгар уопуттарыттан үллэстэллэр. Мобильнай бөлөххө онкогинеколог, онкохирург, маммолог, УЗИ уонна эндоскопия быраастара киирэллэр. Үксүн специалистар бэлиэтилэринэн үгүс хайысханан чинчийиилэр түмүгэр искэн ыарыытын эрдэттэн булуу көрдөрүүтэ Саха сиригэр үрдүүр. Саҥа сылга бу саҥа жыл кэнниттэн онкологтар Алдан, Амма, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ленскэй, Өлүөхүмэ, Нам, Нерюнгри, Ньурба, Томпо, Чурапчы уонна Уус Майа оройуоннарыгар дьону-сэргэни көрө айанныахтара, үлэлии барыахтара. Онотон бу эн Моника Сергеевна бэйэн кэтээн көрөргүнэн ордук бу онкогинекология чааһыгар ханнык стадиятыгар булуллалларый бу ыарыы онотон ханнык түгэннэри куоттарбакка бу хайдах схеманан туохтан саҕалаан дьэ көрдөрүнэллэрин сүбэлиигиний сөтөгүл Ити ханнык стадияҕа булуллара. ханнык орган эмиэ тутулуктаах. Холобура, рак яичника диэн баар. Кини буоллаҕына уопсайынан хойут үһүс төрдүс стадияҕа эрэ булуллар. Тоҕо диэтэр ыалдьан иҥин биллэрбэт кыра стадиятыгар холобура истэрэ улаатан иҥин киирэн бардаҕына биирдэ бырааска тиийэллэр оччоҕуна уже тарҕаммыт буолар ону холобура эрдэ булар туһугар эппитим курдук медосмотр сылаайы барыахтарын наада яичниктарыгар киста иҥин тахсыбыт буоллаҕына саастаах дьоннор особенно эрдэ ылларан кэбиһиэхтэрин наада Холобура визуальный локализация диэн баар. Ол аата хараххынан көрөр билэр рагын буоллаах. Холобура, ол яичниги көрөҥҥүн билбэккин бу искэр сылдьар да. Ол оннук рак шейки матки, рак вульвы, влагалище диэн ол оннук рактар дьиҥинэн эрдэ булуллуохтаахтар. Ону ол дьоннор хойут баҕайы бэйэлэрэ бырааска тиийэллэрин иһин хойут булуллаллара эмиэ баар. Ну, билигин ити элбэх онкоскрининг киин диэн программалар баар буоланнар кыра стадиятыгар булуллара элбээтэ. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар биһиэхэ дорооболоруҥ онкодесант трансвагинальная диэҥҥэ түһэрэллэр дуо УЗИга диэн ыйытар Уус Алдантан көрөөччүбүт. Бу онкодесант бараары сылдьар диэбитим иһин ыйытар буһаахтыы. Аха, УЗИ быраас барыахтаах, трансвагинальный УЗИ диэн баар. Баар дии. Сөп. Так. Сөп. Уонна били диализ кинигэр сыһыннаах ыйытылар киирбиттэр эбит. Владимир Николаевич, онотон бу түс искене, онотон тири искенин хэбилсэйэ, отделениетын хэбилсэйэ болар буллан ди. Инеха жабайан эмиэ сэрэтэр үлэҕин ханныктары ыытаҕыный? Это бу уопсанан сыл ахсын 200-тэн тахха түс искене булулар. Оны кэтээн көрдөхпүтүнэ Бастакы икки стадия буллара быраһыана быдан элбээн иһэр. Тайахына бу диспансеризация сайдыытынан дьоннор истэн көрөн быдан элбэхтик информацияны ылаллар быһалаах. Ол иһин бэйэлэрэ быдан эрдэ обращайся гынан буолан эрэллэр. Оннук ол иһин киһи маннык эмтэниитэ эмиэ быдан үчүгэйдик барар. Тирии өттүнэн бу биһи региоммутугар үрдээх тымныы регион буолун иһин үлүйүү элбэх, ол үлүйүү кэнниттэн онкология буолара туоҕа риска быдан улахан. Ол иһин оннук туохтар иһин биир бааллар тирии искэннэрэ. Үчүгэй кулгаах гиэнэ, мунну гиэнэ, хэрэй гиэнэ элбэх оҕустар бу биһиэхэ. Ону холобура саҕаланан эрэр кэмигэр маннык хадыр ыалдьан иһин биллэрэр дуу, эбэтэр биллэримиэн сөп дуу? То үксэ маннык кыра баас курдук тахар. Оттон ол эмтииллэр бэйэлэрэ, үксэ дьоннор маастаналлар, онтукайдара улаатар турар. Кыратык улаатар, кыччыыр, улаатар, кыччыыр, ону олох ааспат. Ол кэнниттэн улааппытын кэннэ биирдэ үксэ обращайся гыналлар быраастарга. Оччо киһи бэйэтэ эмиэ били онконастороженность диэнэрдии термин быһыытынан оннук сылдьан бэйэтэ эмиэ оттон билигин туох баар араас хайысханан киһи эрдэ көрдөрүнэр кыаҕа баар. Онон оттон көтүппэккэ, куоттарбакка бу онкопоиск саха.рф да сайт өҥө буоллун, диспансеризация кэмигэр да буоллун, онкоскринингнар да кэмнэригэр буоллун араас суолларынан бу онкодесант да тиийдэҕинэ киһи көрдөрүнэр кыахтаах буолла дии. Уонна ото бүгүн кэлэн бу үлэҕититтэн олус күргүмнээх үлэҕититтэн быыс булан кэлэн биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сүбэлээбиккитигэр махтанабыт. Дьоммут-сэргэбит отон үөрбүттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Элбэх улуус олохтоохторо кэтэһэллэрин билэбит. Онон үлэҕитигэр өссө даҕаны элбэх ситиһиилэр бар буоллуннар. Бу искэн курдук улахан кутталлаах ыарыы кыччыы турдун диэммит бааһынаабытын тиэрдэбит. Улахан махтал. Үлэҕит иһин махтанабыт. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиэхэ салгыы бу мобильнай хирургическай биригээдэ бырааһа, травматолог, ортопед быраас биһиэхэ эмиэ сүбэлии сэһэргии кэлиэҕэ. Онон дьэ бэйэҕитин бу долгутар ыйытыыларгытын бэлэмнии олорооруҥ. Кыалларынан хоруйдуохпут. Роспотребнадзор напоминает, гигиена рук – важная и действенная мера профилактики бактериальных и вирусных инфекций. Вирусы и микробы – причина многих заболеваний. Они могут быть опасны для вас и ваших близких. Тщательно намыливайте руки в течение 20 секунд. Смывать мыло с рук лучше теплой водой. Мойте руки до и после приготовления и потребления пищи. Если нет возможности вымыть руки, воспользуйтесь антисептиком. Все в ваших руках. Мойте их чаще. Ваш Роспотребнадзор. Олорум, мин аатым Анна Егоровна Слепцова диэн, Индигир орто оскуолатын воспитателабын. Муом оройуонугар бүгүн биһиэхэ куораттан кэлэннэр, бу Победа бөһүөлэгэр кэлэн наһаа үчүгэй көрөһүддэллэр. Быраастар наһаа истинник сыһыаннаһаллар, хас биирдии клиеҥҥэ үчүгэй баайдык кэпсэтэллэр, тугу тугун ыалдьарын ыйыталаһаллар, уонна үчүгэй баайдык көрөллөр, сүбэ-ама биэрэллэр. Махтанабын быраастар кэлэн бу баччараах кэлэн Муома оройуонугар Победа бөһүөлэгэр кэлэн көрөллөрүгэр биһиэхэ наһаа инник туһалаах. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. 2024 сылтан үлэлиир мобильнай хирургическай бригада медиктэрэ үгүс, ол иһигэр үрдүк таһымнаах операциялары улуустарынан оҥороллор. 25 сыл ахсынньы бүтэһигинээҕи көрдөрүүтүнэн 26 айан 16 райоҥҥа оҥоһуллубут. 2610 пациены көрбүттэр, ол иһигэр 969 киһиэхэ операцияны оҥорбуттар. Саҥа сылга улуустарынан айаннар эмиэ былааҥҥа бааллар, ол иһигэр Арктика улуустарыгар диэн Иккис нөмэрдээх республикатааҕы балыыһа пресс-службата иһитиннэрэр. Студиям ыалдьытын билиһиннэрэбин Андриан Афанасьевич Никитин, иккис нөмэрдээх республикатааҕы балыыһа травматолог, ортопед бырааһа. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Андриан Афанасьевич, эн бу мобильно хирургическай биригээдэ састаабыгар олус элбэхтэ үлэлээбит быраас буоларгын билэбит. Ону ханнык улуустарга үлэлээбиккиний, баһаалыста биһиэхэ дьонтон сэһэргээрэ. Мин мобильнай бригаданан биэс сиргэ сылдьыбытым уопсайынан. Онтон Ньирингири районугар иккитэ сылдьыбытым, Алдаҥҥа сылдьыбытым, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ньурба районугар сылдьыбытым. Основной эти районнарга бу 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 Алдан районугар барыахтаах. Барар сылдьаан. Сөп. Онтон үксүн бу эн травматолог ортопед быраас буоларыҥ быһыытынан дьэ эйиэхэ ханнык кыһалҕалаах, ханнык жалобалаах отон эмтэнээччилэр кэлэллэрий? Миэхэ травматолог быһыытынан, ортопед быһыытынан көрдөрөллөрө барыта сүһүөх ыарыыта буолар, тобуктара ыалдьыбыт дьоннор өттүктэрэ или эбэтэр эпэрээссийэлэнэн бараннар тимирдэрэ тимирдээх дьоннор тимирдэрин ыллара кэлээччилэр ити основной районнарга. Онто биллэн турар эчэйии ин буолуо дии. Эчэйиилэр бааллар. Экстреннай дэпэрээссийэни көмө баарынан оҥоробут. Онтон үксүн бу уҥуох сүһүөх ыарыыларын төрдө-төбөтө туохха сытар диэнэн көрөҕүнүй бэйэҥ специалист быһыытынан уонна холобура онтон харыстанарга дьэ саамай бастакы профилактика сүбэлэрэ ханнык буолалларый? Ити ыарыыларга основной сүрүн биричиинэлэрэ Уҥуох уҥуохпут ымныыр биһи хотугу хотугу оройуон олохтоохторо буоламмыт күммүт уота тиийбэт, аспыт-үөлбүт качествота мөттөөн ол иһин витамин да тиийбэт уонна малоподвижный образ жизни основной. Гиподинамия. Гиподинамия. Дьоннор улаханнык хамсаабаттар, офиска олорон үлэлииллэр. Организм оннука үөрэнэн ити туохтара нарушается. Суут улахан буолар диye. Суут улахан буолар. Онто дьэ хайдах гынаммыт биһи дьэ бу ыарыылары били. тохтотор эбэтэр букатын тумнар гына дуу эбэтэр били өр чэгиэн чөл сылдьарбыт туһугар дьэ хайдах гыныахтаахпытый? Бастатан туран чөл олох, үчүгэй аһылык уонна травма ылбат гына киһи эрэнэ сылдьыахтаах. Халтараан кэмҥэ хаампакка, основном ити кырдьаҕас дьон халтараан кэмҥэ охтоннор перелом ылаллар, тостуу ылаллар. Основной оннук буолар. Онтон бу бэйэн быраас киһи быһыытынан үчүгэй аһылык диэтин дии. Үчүгэй аһылык диэн өйдөбүлгэ эн быраас быһыытынан тугу киллэрэҕиний? Онно холобура ханнык аһылыктар киирэллэрий? Уонна билигин холобура технология сиэн оҥорор кэм кэлэн эрэр диэбит да. Итиниэхэ холобура ити чахчы туһалаах да диэн уохха сүһүөххэ. Инньэ диэ тохтоон кэпсиириҥ буоллар. Таагыттан биһи төрүт хахалыы курдук былыргыны ну былыргы хахалыы курдук үүт ас натуральнай дэриэбинэ аһылыга ол ол барыта Амый туһалаах. туһалаах. Билиҥҥи ас качествота куһаҕан, добавкалардаах оннук. Ол кэрэтэ били төрүт аспытын. Төрүт үүт аспытын араас көрүҥүн бартын аһатахпытына биллэн турар уҥуохха сүһүөххэ бардыр Үүт аспытын өрө тутан. Уонна ити билигин халыдьас буһарар кэм кэллэ диэн дииллэр. Онон биллэн турар ити эмиэ барыта эмиэ туһалааҕа буолуо дии. Сөп. Онтон дьэ бу мобильнай хирургическай бригада составыгар сылдьаҥҥын эн бэйэн ханнык операциялар оҥорбуккунуй? Төһө Так, мин буллаана основное туох өттүк өттүк сүһүөҕүн уларытааһын этэ бастаан бастакы хаҥатыгар. Онтон бу сыл бүтэһигиттэн уже тобук эндопротезированиетын оҥоробун. То бригада уопсайынан бастаан ол өттүк уҥуоҕуттан хаҕалаах булаппа билин уже тобук киллэрдибит. Районнарынан сылдьаммыт тобук операциятын тобугу уларытабыт уопсайынан. Ити основной операциялар ити. А так анара райоҥҥа хартахха тостуулаах дьон кэллэхтэрин тостууларын оҥоробут, тимирдээх дьон тимирдэрин ыллараллар, кимиэхэ дакаастаабыппыт барыларын көрөбүт. Эндопротезирование операциялара олус үрдүк таһымнаах уустук операцияларга кирсэллэр мыллаайабыт да. Самый уустук операциялар. Онотон Уҥуох уонна сүһүөх ыарыылара бу дьыл кэмиттэн эмиэ тутулуктаахтар дуо? Холобур, бу уһун кыһын кэнниттэн ордук ханнык ыарыылар, диагнозтар көрсөллөр эһиэхэ элбэхтик? Онтон основной тутулук киһи били сүһүөҕүн тоҥорор, биһи условия тымныы буолан тымныы элбэҕи быһаарар. Киһи сүһүөҕүн тоҥордо сүһүөҕэ ыалдьар. Сайын холобур оннук буолбат. Уонна ким биир ыалдьыбыт сүһүөх ханна да барбат. Киһи сүһүөҕэ ыалдьа сылдьар буоллаҕына үчүгэй буолан хаалбат. Уонна ити туохтар тостуулар эмиэ барыта посезонно. Ол иһин сылга иккитэ эбэһээт күһүн аас витаминнэр иһэн доруобуйаҕытын көннөрүнэр дьон көҥүллэр көрүнэрин наада. Ханнык витаминнэри холоро сүбэлиэҥ этэйин? Биһиги организмтар кальций тиийбэт, витамин D3, омега, Итинник составтаах мультивит били мультивитаминнары иһиэхтэрин наада. Кырдьаҕас дьоҥҥо особенно. Кырдьаҕас дьоҥҥо те ордук халтарыйан охтооһун иин элбэх баһылаахчыбыт да. Онно халтарыйан охтоннор били оттүк уҥуоҕун иин эчтэллэрэ баар суол дии. Остеопороз. Итиниэхэ дьэ эмиэ кырдьаҕас дьоҥҥо анаҥҥын бу кинилэри көрөр-истэр дьоҥҥо эмиэ бэйэн сүбэлэргин биэрэриҥ буоллар. Кырдьаҕас дьоммутун бары өйүү көрө сылдьыахпытын наада. Таһырдьа барылара кэлэллэригэр тутан, туохтар бааллар били автобуска сүүрээһиннэр игин ити кырдьаҕас дьон киһи автобускаларын көрө сүүрэн кэлэллэр. Автобус бараары гынна диэннэр. Оннукка көрөн ааннарын арыйан биэрэн суолу турууларыгар көмөлөһөн, оннук эрэ сырыттахпытына кырдьаҕастарбытын арыылыыбыт. Итинтэн саҕаланар буоллаайыбыт да профилактика травматизма холобура боростуой курдук эрээри итинник наадалаах быраабыллартан саҕаланар бөҕө буоллаа дии. Уонутан ити 10 000 хардыы диэн олус элбэхтик истэбит истэр буоллубут. Хас биирдии киһи дьэ доруобай киһи 10 000 хардыыны күҥҥэ оҥоруохтаах диэн. Ити төһө оруннааҕый уонна кимнээххэ итинник нагрузка көҥүллэммэтий төттөрүтүн? Ону эмиэ билиэхпитин баҕарабыт. Ити аамай үчүгэй этии холобура 10 тыһыынчаны киһи хаамар буоллаҕына ол аата туруга үчүгэй диэн буолар күн аайы онно хаамтаххына доруобуйаҕар сүһүөххэр. Сүһүөҕүн хамсыыр буоллаҕына эн доруобай буолаҕын. Движение жизнь сустава диэн баар дии. Оннук курдук. А так кырдьаҕас дьон сүһүөҕү ыалдьар киһи оннук гынара киниэхэ эмиэ сатаммат. Тоҕо диэтэргин сүһүөх нагрузкаланар. Ону биһи кырдьаҕас дьоммут итинник истэн бараннар сүһүөхтэрэ ыардын да хайаатын бара тураллар. Оннук холобура кинилэр осложнение буолуохтарын сөп. Сүһүөхтэрэ иһэн, уу мунньустаан, уже атын көмөнү оҥоруу наада буолан хаалар. Атын Устугуран хаалар булар. Устугуран хаалар вот вот. Оччоҕуна били этэргэ диэри сүһүөх ыалдьар буоллаҕына, эбэһээт тутан биллэн турар быраастан сүбэлэтэн баран. Эбэһээт специалистка көрдөрөн, обследование баран. Баран биирдэ оттон ноҕуруусканы биэрэр көҥүлэнэрэ буолуо дии. Ити протез оҥоробутугар иһин холобура биһи дьон тугун хааныгар кальция төһө баарын көрөбүт, плотность кости бирибэккэлэтэбит, элбэх критерийинэн подбирайдыыбыт холобура. Кинилэр ол показателлэр карабыллаҕына лучше тохтооммут эмтэтэбит. Плотность кости диэтин Инне хайдах бэрэбиэркэлиигитий холобура? Денситометрия диэн баар. Оннук обследование баар, ону оҥороллор. Ону киһини тугун прям уҥуоҕун сааһынан таһаарар. Холобура, остеопорозтаах киһи, хеттоннаах киһи киирэр, костный возраст 95 саастаах буолар холобура. Ол аата анырык ымнаҕас уҥуохтаах. Оннук дьоҥҥо протез туруорар сатаммат эмиэ. Тостор вероятность перелома, тостуон сөп, нестабильность буолуон сөп. Курдук. Кутталаах буолар эбитчи. Онтон холор бу эдэр орто сааска сылдьар киһи бу плотность костей диэн термин быһыытынан ылбыттар балыкпытчы хос бырыһын булуохтааҕый? Плотность костной ткани диye. Ити буллаҕына туох элбэх маннык туохтаах вариациялаах буолуон сөп. Чүчээх холобура түрдүн бес сааһын кэннэ били гормональнай сдвигтэр буолаллар. Онно кини организмыттан кальция тахсара түргэтиир, түргэтиир организм усвояйдаах буолар. Уонна бу күммүт уота суох тибиһэҕэ. Ол иһин эбиһээт возможность фабла хоҕуруу баран күн уотугар хынньаныахха наада. Ити барыта кальцийы организмҥа хаалларар ну, усвояемость еще и буолар. Онно туһалаах диэ. А так сааһын сааска буолуохтаах. Эн холобура оҥоттороҕун. Сааһын сөп сааска Төрдүн бэстээх улхана төрдүн бэстээх буолуохтаах. Аа, сөп сөп сөп. Онно именно оннук критерийин таһаараллар. Сөп. Онотон ити артрит, артроз эмиэ элбэх балаахчы ити диагноз итиниэхэ хабырайан бэйэн эмиэ туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Оттон ити биһиэхэ основном биһи региоммутугар наһаа тархаммыт. Артрит, артроз атахпыт мадьаччы барар. Биһи наар били ыарахан үлэҕэ үлэлээбит оҕо сылдьан үлэлээбит үлэлээбит дьоммут билиин ньалаҥҥа сылдьабыт. От-мас көрөнөн, хотон көрөн, ол иһин ити барыта охсон хайыыр итинник ыарыы буолар. Онно билин ити ковид кэннэ элбэх буолла. Ковид били хаан эргиирин мөттөтөр. Киһи хаан эргиирин, ону били основной били өттүктэрин өттүктэрин сүһүөхтэрэ алдьанар дьоннор онтон сибээс баар буолар киһи ыарыйдыган ыалдьыбытыттан. Уонна оттон аһылык аһылык дьыалата, активность дьыалата. Спордунан дьарыктанан, физкультуранан. Ити барыта олус улахан суолталаах дии. Олус суолталаах. Онто кыһыҥҥы кэмҥэ хомойуох иһин эмиэ оһол эчэйии элбэх буолар дии. Тиниэхэ дьэ бэйэн эмиэ отун сэрэтии быһыытынан туга этиэҥ этэй? Кыһын причинабыт туманнаах, тымныы, хараҥа, халтараан. Ити бааллар причиналар. Тумаҥҥа авария буолуон сөп, халтарааҥҥа киһи халтыйан охтор. Хараҥаҕа эмиэ кырдьаҕас дьоммут хааман иһэн ону-маны көрбөккөлөр уһууллаллар. Онно кырдьаҕас дьону харахтарын куһаҕан буолан эмиэ ити олох улахан причина буолар эмиэ кинилэргэ хатан көрбөккө уһууллаллар. Сайын стройка аһаҕаланар, дьээдилэрбит үөһэ атталлар, онтон охтуу буолар, мотоцикл тахсар, олор эмиэ эчэйэллэр. Оннук сезонность туох Хайаан да баар буолар. биир баара. Онон то болҕомтолоох, бэйэ-бэйэҕэ болҕомтолоох буолан Бэйэ-бэйэҕитин көрүнэн. Бile кыра даҕаны түгэҥҥэ көмөлөсүһэн ырыттахпытына оһол эчийи кыччыыр буоллаа дии. Андрей Афанасьевич бүгүн кэлэн биһиэхэ дьэ сүбэлээбиккэр, сэһэргээбиккэр, көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр элбэх туһалаах, сыаналаах сүбэлэри ылбыттара буол диэн эрэниэххэ. Онтон бу устук үлэҕэр операциялары оҥорор үлэҕэр бу мобильнай хирургическай бригада састаабыгар үлэн иһин эмиэ махталбын тиэрдэбит. Өссө даҕаны истиһилэр кэлэ турдуннар. Махтанабыт көрсөххө диэр. Көрсөххө диэр. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Уһун кыһын кэннэ дьэ бу оҕо тииһин доруобуйатын харайар тоҕолус суолталааҕый биһиэхэ сүбэлии кэллэ Сардана Михайловна Илларионова, стоматология Дьокуускайдааҕы анал киинин оҕо стоматолог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Сардана Михайловна, дьэ бу уһун тымныылар кэнниттэн ордук оҕо аймахха ханнык диагнозтар эбиллэрий, олор төрүөттэрэ, онутун төрөппүттэргэ анаан дьэбэйэн эмтэнээччилэргэр туох сүбэлээччигиний? Хэп хорошо. Туох оҕо аймахха сезоннай стоматологическай ыарыылартан биирдэстэрэ буолар травма, ол аата эчэйии. Уонна күнүттэн-дьылыттан тутулуга суох бу нэһилиэнньэ үрдүнэн хаамай тарҕаммыт ыарыы кариес буолар. Дьэ ол эчэйии диэтиҥ дии. Эчэйии дьэ туохтан ол оннук буоларый? Хаһан үөскүрүй оннук? Ордук бу сезон уларыйар бириэмэтигэр хаас, күһүн, кыһын холобур оҕо таһырдьа оонньуу таххар дии. Онно сырылыы дуу, хаҥкылыы дуу сылдьан, хатыыскалыы дуу сылдьан алҕаска халтарыйан үттү түһэн, холобур бу тииһин, уоһун, тылын улаханнык өлөрбүт эчэппит буолааччы. Ону холобур итинник эчэйии баар түгэнигэр хайаан даҕаны төрөппүт түргэн үлүгэрдик холдьу күн хассыныгар көһөрбөккө эрэ сылааһына биһи поликлиникабытыгар кэлэн суһал көмөнү оҥорор кабинекка эбэһээт көрдөрүөххүтүн наада. Хороҕор били хотон кэбиһээһин эмиэ бар буолчу дьэ. Холобур хорохтор хассыныгар дуу, өйүүнүгэр дуу кэлэллэр. Ону хылааһына эрдэттэн холжо буолбут күнүгэр, травма буолбут күнүгэр эбэһээт кэлэн көрдөрөллөр. Онтон холобур Дьокуускайдааҕы стоматологическай идэтийбит кииммит күн аайы өрөбүлэ суох үлэлиир. Сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска дылы бу понедельниктан субуотаҕа дылы. Онтон өрөбүл күн суһал көмө өҥөтүн оҥорор кабинеттар үлэлииллэр. Бастакы этээскэ онно икки кабинет үлэлиир. Улахан дьон улахан дьон нэһилиэнньэтин көрөр уонна оҕо. Оҕо аймаҕы көрөр. Оҕо аймаҕы көрөр. Көрөччүлэр бу төлөпүөн нөмердэр тахсаллар. Уонна колл-центрдааххыт эмиэ уонна Макс сыһырыга эмиэ чат-бот нөҥүө эмиэ сурутуу үлэлиир. Уонна бу дьэ ити эчэйии диэтиҥ дии. Эчэйиигэ олох тутатына суһаллык сылааһын аҕалан көрдөрүөхтээхтэр диэн эттиҥ. Онтон кариес дьэ кариес хаамай тарҕаммыт диагноз буолар. Хаамай тарҕаммыт диагноз. Онно хас биирдии киһи иһин биир тииһэ ыалдьыбыт эҥин буолуохтаах. Аха. Чэ ити Тиис ыарыыта дириҥээбэтин туһугар биһиги специалистарбыт, быраастарбыт профилактика үлэтин күүскэ оҥоробут. Уһуйааннарга сылдьабыт, оскуолаларга сылдьабыт, хайын аһыллан үлэлиир лааҕырдарга сылдьабыт уонна сылын аайы буолар ити ярмарка здоровья эбэһээт булгуччу кыттабыт. Манна харыскаларытары көстөр, ити олус үчүгэйдик оҕолорго анаан үлэ бөҕөтүн ыыта сылдьаргыт көстөр. Ити профилактика үлэбиттэн туох диэн буолар диир буоллахпыт тииһи хөпкө хууну хараны уонна харайыы диэн буолар. Ити биһи ону лекция уонна беседа быһыытынан ааҕабыт. Уонна бу кэнники алтаһа хетте хаастаах оҕолору охваттаан медосмотр оҥоробут. Аха. Онно ол ону көрөммүт, ол хас тиис эмтэнэрин көрөммүт плановай эмтэнээһиҥҥэ ыҥырабыт. Ыҥыртыгыт дии. Ыҥыртыыбыт. Аха. Алта хетте хаастаах оҕолор именно бу бу постоянно тиистэрэ тахсар бириэмэтигэр. Ото маннык диэн бар дии. Молочный тиис били хем биир сотору кэминэн түһэр, Онон киниэхэ кааллымыахха да сөп диэн. Ити итиннэ эн дьэ туох диэн этиэҥ этэ бэйэм бу стоматолог быраспын. Аһаан мин бэйэм специалист киһи быһыытынан итинник дииллэрин олох сыыһа диибин. Сөбүлээбэккин. Олох сөбүлээбэппин. Молочнай тииһи хайаан даҕаны эмтэниллиэхтээх. Холобур, бу төрөппүт аһара уһугар дылы тириэрдэн кэбистэҕинэ молочный тиис ылылларга эрэ күһэллэр ол аата удаление буолар дии нууччалыы эттэххинэ оччоҕуна бу эрдэ молочный тиис ылыллан хаалар түмүгэр зубочелюстная аномалия тириэрдэнэр ол аата нууччалыы эттэххэ нарушение прикуса уонна смещение зубов ол аата молочный тииспити ылабыт оччоҕуна хыҥаахпыт уҥуоҕа уолан хаалар оччоҕуна бу тииспит расстояниета кыччаан бу постоянно тиистэрбит үүнүөхтээх миэстэлэрэ хуох буолан хаалар. Аха, ол иһин оҕо прикуһа алдьанар. Ону хуох гынарга холобур оннук түгэннэргэ түбэспит төрөппүттэрдээх оҕолору биһиги ортодон быраастарга ыытабыт. Ону ортодон быраастар заместительное временное зубопротезирование оҥороллор. Ол ылыллыбыт тиистэр оннуларыгар били пластинкаттан съемнай протез оҥороллор. Ол это били молочный тиһи эдеттен харайбакка һыртахха кэнники бу оҕо улаатар сааһыгар олус элбэх кыһалҕалары көрсүөн Да. Барыта били өссө элбэх хаччыны, өссө элбэх тугу эрэйэр буолар булла дебит. Эмтэнээһини. Эмтэнээһини. Ирдиир буолар. Эмтэнээһини кэҥээн хаалар. Онто ити тиис сунар пасталар баалар дии. Итиниэхэ холобура паста барыта биир дуу эбэтэр бу олох чопчу били сөп түбэһэринэн туттар ордук дуу? Ото паста араас көрүҥнээх. Лечебный диэн бар уонна гигиеническай. Онно эмиэ тус-туспа эмиэ састааптардаах минераллардаах. Ол да холобура наһаа өр кэм устата холобура били маҥхатар диэн пасталар бааллар дии. Онно иин туттар эмиэ көҥүллэммэт. Уох оннук иин туттуллар мээнэ көҥүллэммэт. Онно били биир эҥин ыйар эҥинэ тутуһаныахха наада. Онно тоҕо диэтэххэ били эмали быһа хотон эмаль эмаль били туга алдьанан туруга мөлтүүр. Оччоҕуна төбүллэн турар специалистка көрдөрөн баран специалистка көрдөрөн баран хүбэ ама ылан баран биирдэ атыылаһан ити отбеливание маҥхатар пасталар ылы атыылаһаллар. Сөп. Онтон арай били оҕо миилэтэ ханнарар буллаҕына холобура хайдах тугу эмтииллэрий? Так, оҕо миилэтэ хааннырар диэн буоллаҕынан, тэһин биир ити профилактикабыт үлэтэ. Хэп, ону аха, онно киирсэр. Аха, онон холобур оҕо кыра олох кыра эрдэҕиттэн 6 ыйыттан икки аҥаар сааһыгар дылы молочнай тиистэрэ үүнэр. Бу молочнай тиистэрэ үүммүтүн кэнниттэн эбэһээт стоматолог бырааска профилактика хоһугар эбэһээт аҕалан көрдөрүөхтэрин наада. Ээ, тиийэ сылдьах. Аха, аха, сүбэлэтиэхтээхтэр. Если бу оҕо тииһэ аһаҥа адьан эрэр буоллаҕына плановай эмтэнээһиҥҥэ запистаналлар. Оччоҕуна төһөннөн эрдэттэн бу төрөппүт оҕотун аҕалар даҕаны бу эмтэнии эмтэниитэ да судургу буолар, ыарыыта суох буолар уонна оҕо наһаа улахан стресс ылбат. Ону били дириҥэтэн кээһэллэр уже наһаа хас да күн ыалдьыбытын, миилэтэ испитин кэннэ тиийэн кэлэллэр. Онтукайбыт, конечно, процедура манипуляция оҥорорбутугар ыарыылаах буолар. Уоча биһи куттанан да биэрэр этибит сура тоҕо дьоммут тис бырааттан. Блин, оннук буолбатах буолла дьолох барыта олус үчүгэй бу көрөөччүлэрбитигэр көстөр үрдүк таһымнаах специалистар наһаа үчүгдүк оҕолору көрө истэ сылдьаллар. Онтон дьэ көрөөччүлэрбитигэр өстөгүл ханатан төлөпүөн нөмэрдэрин этиэххэ уонна ханнык дьэ сыһыары нөмүҥэ суруйтарыахтарын сөбүй? Аха. Биһи поликлиникабытыгар плановай эмтэнээһиҥҥэ суруйтарарга үс ньыма, үс көрүҥ бар. Аха. Госуслуга нөҥүө госуслуга киирэн запись на запись на прием к врачу сарсыарда аҕыска уонна 12 чааска киирэннэр хуруйтараллар. Онно иккис ньыма региональный портал медицинских услуг. Сөп. Уонна Макс сыһырыга эмиэ чат бот нөҥүө эмиэ сурутуохха сөп буолла. Онон да күндү көрөөччүлэрбит бу төлөпүөн нөмердэрэ көстөллөр. Бүгүн биһиэхэ дьасардан Михайловна кэлэн сүбэлээбиккэр махтанабыт. Оҕолорбут тиистэрэ этэҥҥэ буоллун. Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.